Mark Gorman ag cur tús leis an gceol sa Cheoláras Náisiúnta anocht ag Siansa Gael Linn 2022. Do bhí Séamus Ó Scanláin linn i rith an lae sa Cheoláras agus do bhuail sé leis na grúpaí éagsúla. Labhair sé ar dtús le muintir Bholg Buí. Anois, labhair liom faoin réiteach atá déanta agaibhse slán go dtí seo do chomórtas Shiansa Ghael Linn. Cén uair a thosaigh an próiseas ar fad dhaoibhse? Ó thosaigh sé i mí na Samhna, ceapaim, agus bhíomar le chéile just uair amháin chun an taifead a dhéanamh mar go raibh Covid in airde ag an am sin so bhí cleachtadh amháin againn ar feadh uair a chloig agus chuirimid an taifead le chéile agus bhí an t-ádh linn gur fuaireamar tríd an tríd an an próiseas taifead. Seod é an taifead, ar ndóigh, Aoibh, i gcomhair an t-iarratas a chuir sibh isteach ar Shiansa. Chaithfidh sé nach raibh sé sin éasca, nach raibh deis agaibh mórán cleachtadh a dhéanamh le chéile. Ní raibh mórán ama cleachtadh a dhéanamh mar gheall ar an Covid-19. You know, thosaíomar ag foghlaim ceoil le chéile nuair a bhíomar an-óg. Bhuamar Fleadh Cheoil na hÉireann leis an ngrúpa ceoil i 2019 agus ansin tháinig an Covid-19 agus ní raibh deis againn cleachtadh a dhéanamh nó ní rabhamar in ann ceol a sheinnt le chéile in aon chor. So tá anocht an-speisialta agus táimid ag tnúth go mór leis. Tá an t-ainm atá ar an ngrúpa seo agaibhse neamhghnáthach go maith, Bolg Buí. Inis dom cén fáth Bolg Buí? Stephen, Stiofán, chuir ceist air. Bhí Bhí an t-ainm don ghrúpa siansa againn i 2019, Bolg Bhuí, agus tá, is traidisiún é anois. Yeah. Sea. Leasainm é sin do mhuintir Loch Garman, chuala mise, na Boilg Bhuí. Sea, Bhfuil sé sin fíor? Táimid go léir bródúil as an chontae, Sea. Is féidir leat a rá. Cén chaoi ar thaitnigh an taithí libh go dtí seo thuas ar stáitse anseo ag an gCeoláras Náisiúnta? Ní an-mhinic a tharlaíonn sé sin go mbíonn sibh in ann dul suas ar stáitse chomh mór, chomh cáiliúil leis. Ná ní, seo an chéad uair atáimid anseo. Bhíomar sa, bhíomar sa lucht féachana cúpla bliain ó shin ag féachaint ar an comórtas ach anois tá sé just an chéad uair agus is, is eispéireas iontach é. Is ionad mór le rá é agus táimid fíorbhuíoch le bheith anseo. Sea. Agus an bhfuil mórán agaibh sa ngrúpa anois, a Aoibh, atá ag casadh ar stáitse anocht mar chuid de Bolg Buí? Tá sé sin an chéad uair a bheimid ag seinm le chéile mar Bolg Buí agus yeah, beidh sé Agus an bhfuil grúpa mór agaibh ann, an bhfuil, bhfuil ensemble mór go maith, cé mhéad duine atá sa ngrúpa? Tá 8 sa grúpa Bolg Buí ach like i gCarraig an Bono tá na céadta ann agus yeah, tá sé speisialta. Ball de ghrúpa ceoltóirí as an Tuaisceart atá in éindí liomsa anois, a Áine, agus tá sí os mo chomhair amach anseo. Inis dom cé thú féin? Is mise Niamh Ní Mhuirí. Agus tá tusa leis an ngrúpa Tí Tara. Tá. Céard a chiallaíonns an t-ainm sin, a Niamh? Bhuel, tagann an teideal an ghrúpa seo ó ainm a bhí ar seanteach ina bhaineadh na siúcra Loreto i Clochar agus sa meánscoil agus tagann sé ó ansin mar bhí na nuns uilig ina chónaí sa teach Tí Tara agus ansin tagann an ainm Tí Tara an grúpa seo as. Ceart go leor, agus an-spéisiúil. Agus b'in le bhfuil sibh ag léiriú ómós don oidhreacht atá agaibh sa scoil, mar sin an bhfuil stair láidir ceoil agus cultúir sa scoil agaibhse? Mhm, tá. Bhuel, bhí Gaeilge agus gach rud ag gabháil sa scoil ó 80idí agus in, bhuel, bunaíodh an grúpa seo, Tara, i 2014 i mí na Samhna agus ó ansin bhí Tí Tara just ag seinm ceoil. Atá sa ngrúpa libh anois, ar as an scoil céanna a thagann gach duine, ab ea? Yeah, gach duine. Tá muid uilig ó either contae. Aois le chéile an bhfuil nó? Bhuel, tá cara i bhliain 10, tá Sinéad i bhliain 11, tá mé féin i bhliain 12, tá Sinéad i bhliain 13 agus ansin tá na ceithre buachaillí, Ronan, Conrad, Finn agus Peadar uilig i bhliain 14. An bhfaigheann sibh mórán deis a bheith ag réiteach i gcomhair seónnaí móra ar nós an seó a bheas ar bun anseo anocht? Mhm, bhuel bhí muid uilig ag cleachtadh like sna seachtain like ag like leading up to anseo agus bhí siad iontach maith like ar an Aoine seinneann muid don scoil ar fad agus ansin like nasc agus tá muid ábalta gach rud a like dhéanamh don scoil agus déanamh like na spring concerts agus na assemblies agus téann muid amach chuig an phobal uilig like phobal i Cúil Raithin in amanna fosta. Díreach Díbhse atá anseo. Níor mhiste téann níos mó. Bréan leat go deo ní bhlaisfidh mé. Ó chaill mé mo chailín beag óg. A chuir mo phócaí an t-airgead. Is fada liom um bí um bí. Is fada liom um Jimmy sí. Is fada liom í agus í. Dhéanfaidh mé tí ar an ard. 'S beidh cearba bainne breac agam. 'S ní ligfidh mé duine dá gcóir. Ach Molly deas bhán Ní Chuilleanáin. Is fada liom um bí um bí. Is fada liom um bí ó Jimmy sí. Is fada liom thíos agus thuas í. Molly na gCuad Ní Chuilleanáin. Bhí mise lá ar Is tharla domh soilse bhraiteoige. Dhéanfaidh máthair amháin beo nó buachaill deas óg linne. Is fada liom um bí um bí. Is fada liom um bí ó Jimmy sí. Is fada liom thíos agus thuas í. Molly na gCuad Ní Chuilleanáin. Molly na gCuad Ní Chuilleanáin. Bhuel, siad muintir na nDéise atá i mo chuideachta anois, an grúpa Giúirléidí. A chailíní, cé sibh féin? Is mise Méan Nic Craith, is as an Rinn dom i gContae Phort Láirge agus tá mé mar chuid den ghrúpa Giúirléidí. Is mise Sorcha Ní hAonghusa agus is as an cathair de Port Láirge mé agus yeah tá mise i an grúpa freisin. Labhair liom a chailíní faoin gcaoi ar tháinig an grúpa sin agaibhse le chéile i dtosach. Tá aithne agaibh chomh maith, an bhfuil? Yeah bhuel bhí a fhios againn chéile, bhí muid all páirt den ghrúpa Music Generation i sa cathair Port Láirge, yeah ach. So bhuaileamar le chéile ansan, bhí, thá, is dóigh liom go bhfuil seisear nó cúigear nó seisear as an ghrúpa, tháimid go léir mar bhall den Traditional Ensemble i Music Generation i bPort Láirge agus ansan bhí beirt nó triúr eile agus chuireamar ceist orthu san teacht isteach chomh maith. Raibh sé éasca baill a earcú don ghrúpa sin a Mhéain, an raibh, raibh sé deacair? Bhuel, like chuir, chuir, tugadh cuireadh domsa a bheith mar chuid den ghrúpa so is dóigh liom go raibh ceathrar agus dheineadar san an cinneadh an ghrúpa a dhéanamh agus ansan chuireadar san ceist. Bhí, bhí sé éasca go leor, like ní raibh mórán fadhb againn baill a dh'fháilt. Agus b'in é a tharlaíonns go hiondúil go dtugtar cuireadh do dhaoine, ab ea? Bhuel just cuireadh text chugamsa ag rá chuala mé go bhfaighidh tusa amhránaíocht a dhéanamh agus like bhí aithne agam yeah bhí aithne agam orthu so just chuireadar ceist orm fuair mé text agus dúirt mé gur bhreá liom a bheith mar chuid den ghrúpa. Agus ar ndóigh tá sé sa dúchas agatsa a Mhéain freisin, tá tá ceoltóirí agus amhránaithe sa gclann s'agaibhse. Tá ceoltóirí ar ar an dá thaobh de mo chlann so is amhránaí sean-nós é m'athair Cárthach ansan mo sheanathair amhránaí ab ea é chomh maith. So is mise an tríú, an tríú generation anseo anois ag canadh sa concert hall so. An-mhaith. Agus cé fút féin, bhfuil amhránaithe agus ceoltóirí a Shorcha sa teaghlach agaibhse? Sheinn mo gran, mo seanmháthair, sheinn sí an fidil ach níl really mórán ceoil sa teaghlach againn ach yeah. So is tusa b'fhéidir an chéad ghlúin ceoltóirí i gclann Mhic Aonghusa mar sin? Yeah, like bhí mo seanmháthair, bhí sí, rugadh sí i 1916 so yeah, so Tamall fada ó bhí ceoltóir sa chlann. Sea, so tá tú bródúil mar sin go bhfuil an nós b'fhéidir á thosnú arís agatsa mar sin. Tá sibhse ag tíocht as áit ar tháinig buaiteoirí le Siansa Gael Linn as san am a caitheadh. Meas tú bhfuil brú oraibh dhul agus an. Níl brú ann ach ba bhreá liomsa an bua a thabhairt thar toisc gur comharsan liomsa a bhuaigh cheana é agus tá aithne agam ar buaiteoirí ó cúpla bliain agus just ba bhreá liom é a thabhairt thar n-ais dtí'n Rinn arís. A Shorcha, tá sibh théis a theacht anuas gon stáitse anois, an grúpa agaibh ar fad agus an cleachtadh mór déanta agaibh ar stáitse mór cáiliúil an Cheolárais Náisiúnta. Cén chaoi a mothaíonn an léiriú atá le déanamh agaibh anocht? Like ceapaim tá an-sceitimíní orainn mar like táimid tar éis an-cleachtadh a dhéanamh agus táimid, ceapaim táimid réidh anois like chun dul suas an stáitse. Agus an bhfuil mórán cleachtaidh déanta agaibh sular tháinig sibh chomh fada leis an gCeoláras Náisiúnta anseo anocht? Ó tá, tá a lán cleachtadh déanta againn. Bhí muid ag cleachtadh b'fhéidir 2 uair sa tseachtain. Uair sa tseachtain, uair amháin leis an mentor Claire Fennell, bhí sé sin go hiontach linn agus ansan uair sa tseachtain linn féin ag tigh duine éigin eile, bhí a lán tiomáint ann mar tháimid, tháimid i bhfad óna chéile. Ach is fiú é, is iontach an rud é a bheith anseo agus an, a bheith sa concert hall, like níl aon, you know. Yeah, tá sé thar barr. Thuaidh ansin le muintir Chúil Raithin agus tá muid ag imeacht linn ó dheas arís chomh fada le Contae Phort Láirge don chéad ghrúpa eile. Caithfimid a bheith an-chúramach faoi seo mar is as Port Láirge do sheisear acu agus is as Contae Thiobraid Árann don bheirt eile. Breá sásta a bheith ag seinnt anocht agus fan go dtí go mbeidh siad ag imirt i gcoinne a chéile i gCraobh na Mumhan i gceann cúpla seachtaine agus feicfimid ansin. Ach muintir Phort Láirge as Dún Garbháin, as an Rinn, ó Bhaile Mhic Cairbre agus ón Dún Mór Thoir. Agus ina dteannta tá Róise, Róise atá ar an bhfidil ansin agus beidh sí ag canadh agus is as Baile Pháraic i gContae Thiobraid Árann di siúd. Agus tá Aaron ansin chomh maith ar na píobaí uilleann agus is as Caiseal Mumhan dó siúd. Claire Fennell atá mar threoraí ar an ngrúpa seo agus do tháinig siad le chéile agus iad ag Music Generation Port Láirge. Bhí an chuid is mó acu páirteach sa ghrúpa sin agus ansin thug siad cuireadh do dhuine nó beirt eile teacht isteach sa ghrúpa chomh maith. Agus tá siad ag iarraidh go speisialta buíochas a ghabháil le go leor daoine a chabhraigh leo, chomh maith le Claire Fennell, Rebecca McCarthy Kent, Nell Ní Chróinín, Kelly Gardner, Niamh Fennell agus go háirithe le Cárthach Mac Craith a thug an-chabhair ar fad dóibh agus iad ag réiteach don chomórtas seo. Agus díreach sula chasaimid, sula thosaíonn siadsan ag casadh ceoil, ba mhaith liom ár mbeannachtaí a chur ag cara mór linn a bhí le bheith anseo linn anocht ach tá sé sa bhaile ag éisteacht linn agus sin é fear na bpíobaí uilleann Declan Masterson atá ag éisteacht linn sa bhaile. Declan, tá súil agam go bhfuil tú ag baint taitneamh as an seó. Gan a thuilleadh moille mar sin, ó Dhún Garbháin agus an ceantar máguaird i gContae Phort Láirge agus i gContae Thiobraid Árann, cuirigí fáilte roimh Giuirléidí! 1, 2, 3, 4. Is trua ná fuil mórán glór beinn fiú fial. Go n-éireodh an ceol mar neol thar agus síol. Go nós chomh beo is dá ndaingean im chléibh. Dá spreagtha dá m'óigbhean is gleoite casadh liom riamh. La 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 ar fa la la lé ar fa lo ro ar fa la la lé ar fa la la lo ro ar fa la la lé fa li fa lo ar fa la la lé Tá deis ag eanar mo ghrá Ar roscadh coill uasal lonrach ag taitneamh le bá Go stopfadh an tonn á bualadh ar ghaineamh na trá Ó go buan do stór a bhaile bán Ar fa la la ló. Sé Ruán Mac Réamoinn ón ngrúpa Déagóirí atá in éindí liom anois. A Ruáin, labhair liom faoi bhur. Cén uair a thosaigh sibh ag casadh ceoil le chéile? Thosaigh muid ag caitheamh, ag casadh ceoil le chéile timpeall, b'fhéidir, 8 mbliana ó shin. Seinnimid le chéile leis an an Branch Comhaltas áitiúil i gComhar Ballygarrett. Táimid go léir ag seinm ó aois, I suppose, 6 nó 7 agus yeah, táimid, bhímid i ngrúpaí ceoil i Céilí Ban le chéile ar feadh na blianta. Ar ndóigh, cuidíonn sé sin go bhfuil aithne mhaith agaibh ar fad ar a chéile agus sibh ag dul suas ar stáitse anocht, ar ndóigh. Yeah, cuidíonn sé go mór. Mar a dúirt mé, tá taithí againn ag seinnt le chéile agus tá taithí againn le Aileen freisin, is múinteoir iontach í. Agus ar ndóigh, teastaíonn múinteoir maith freisin chun sibh a stiúradh. Oh yeah, big time. Bhfuil sí dian oraibh? No, níl sí ró-dian. No, tá sí an-mhaith. Tá tune actually, tá an Mazurka, an Middle East Mazurka, chum Aileen é sin agus is tune iontach í, is é an tune is fearr liomsa actually sa set. Agus an é seo an chéad uair agaibhse anois a bheith páirteach in Siansa Gael Linn? Tá sé mo chéad uair. Ceapaim go raibh Alex agus Ruby i gceann ach níl nílim ró-chinnte. An bhfuil traidisiún ceoil láidir síos san áit arbh as dhuit féin? Tá sé an-láidir, tá, go háirithe leis an cruit, tá na mílte cruit i nGuaire agus. go leor fliúiteanna freisin. Tá John O'Brien i nGuaire agus ag múineadh an fliút agus tá tá roinnt píobairí ann timpeall 4 nó 5 anois mar gheall ar Mark Redmond. Agus labhair liom faoin turas a bhí agaibh ag réiteach nó ag ullmhú don chomórtas Siansa Ghael Linn. An raibh mórán cleachtaidh ar siúl agaibh sular tháinig sibh go dtí an Ceoláras Náisiúnta anseo i mBleá Cliath inniu? Bhí go leor, go háirithe an tseachtain seo. Bhí muid ag cleachtadh b'fhéidir 4 nó 5 uair sa tseachtain go dtí seo agus roimhe sin thóg muid saghas, thóg muid sos tar éis an an workshop ar feadh cúpla, cúpla tseachtain ach táimid gnóthach anois. Tá sibh gnóthach ach tá tú féin gnóthach freisin, tá tú ag réiteach i gcomhair na hArdteiste freisin, an bhfuil sé éasca an dá thrá a fhreastal mar sin? Cleachtadh i gcomhair comórtas chomh mór le Siansa Gael Linn agus scrúdú chomh mór leis an Ardteist. No, tá mé an-ghnóthach anois, tá go leor ar mo phláta. Yeah, tá mo mo scrúdú béaltriail agus tá an don cheol agam. Táim ullamh go leor dó. Sea, agus is dóigh gur é Siansa Gael Linn don scrúdú praiticiúil chomh maith. Is é, yeah, yeah, yeah. Inis dom, tá an cleachtadh thart anois, tá sibh réidh le dhul ar stáitse, cén chaoi a mothaíonn sibh mar ghrúpa agus sibh ag tabhairt aghaidh ar stáitse an Cheolárais Náisiúnta? Ceapaim go bhfuil muid ar bís. Tá tá roinnt dóibh neirbhíseach ach tá mise no ana ana sásta anois. Tá tá súil agam dul ar an stáitse arís agus an ceol a seinnt. Tá grúpa eile as Loch Garman anseo ag an gcomórtas anocht freisin, a bhfuil cineál comórtas cairdiúil go maith ar siúl idir an dá ghrúpa, an bhfuil? Ah tá, yeah, tá muid ag seinnt i ndiaidh a chéile ar feadh na blianta freisin i comórtas Fleadh agus so tá taithí agaibh or againn ar a chéile. Bhfuil sibh ag súil leis an oíche anocht mar sin? Tá, go mór, táimid ag súil go mór leis an oíche. Anois, táimid ag filleadh ar Chontae Loch Garman ach díreach sula chuirim an chéad ghrúpa seo eile in aithne daoibh, ba mhaith liom inseacht, beagáinín a inseacht daoibh faoi na duaiseanna atá le bronnadh ar na ceoltóirí agus an córas a bhí ann go dtí gur tháinig siad chomh Cheoláras anocht. Thosaigh siad amach ag deireadh na bliana seo caite ag le chéile dá gcuid ceoil agus d'éist na leis na taifid sin agus do roghnaigh siad 32 grúpa ar ag ceardlanna a tharla in áiteanna éagsúla ar fud na tíre. Deis ag na ceoltóirí a gcuid ceoil a chasadh agus sin tréimhse a chaitheamh leis na moltóirí treoir agus cóiriú. Ina dhiaidh sin, roghnaíodh an 8 ngrúpa atá anseo linn ar stáitse anocht sa gCeoláras. Agus ag deireadh na hoíche anocht, bronnfar duais €2,500 ar an ghrúpa comórtas. Beidh 1,250 le bronnadh ar an ngrúpa sa dara háit agus ansin €750 le bronnadh ar an ngrúpa a thagann sa tríú háit agus is deas sin. Ach chomh maith leis sin, is iontach an rud é go bhfuil deis ag na ceoltóirí óga seo, is dócha, a bheith ar phríomhstáitse. ceoil na tíre agus iad anseo sa gCeoláras Náisiúnta anocht. Mar a dúirt mé, táimid ag filleadh ar Chontae agus bhíomar i ndeisceart an chontae le grúpa a bhí faoi stiúir Áine Uí Chinnéide. Agus anois táimid ag imeacht linn go dtí tuaisceart an chontae agus ag dul ag éisteacht le grúpa faoi stiúir Éilín Uí Chinnéide. Agus is driofúracha iad Áine agus Éilín agus iontach go bhfuil dhá ghrúpa ó Chontae Loch Garman agus iad faoi stiúir a ndriofúra. Iad ceoltóirí atá mar bhaill de. Mar bhaill de. Mar a dúirt mé, i dtuaisceart Chontae Loch Garman. Tháinig siad le chéile tamall mhaith de bhlianta ó shin. Tá siad ag casadh ceoil le chéile i ngrúpaí éagsúla agus i gcomórtaisí éagsúla agus seo an chéad uair dóibh craobh náisiúnta de chomórtas Siansa. Arís teastaíonn uathu buíochas a ghabháil le. idir le Gráinne Ní Fhearaíl agus leis na teaghlaigh ar fad a thug cabhair dóibh. Mar sin, cuirigí fáilte le bhur dtoil i gContae Loch Garman roimh Déagóirí! Aon, dó, trí. Tá an darna grúpa as Corcaigh in éindí liom anois cúl stáitse anseo ag an gCeoláras Náisiúnta. A leaids as Corcaigh, cé sibh féin? Mise Diarmuid Ward. Is mise John Munday. Agus inis dom, cén t-ainm atá ar an ngrúpa atá agaibhse? Lasrach. Cén grúpa seo le chéile? Timpeall Deireadh Fómhair, bliain seo caite. Ok. Agus bhfuil mórán agaibh sa ngrúpa? Ochtar. Ochtar. Agus cén saghas réimsí uirlisí atá agaibh? Bhfuil réimsí leathan? Tá, tá. Cúpla fidil againn. Tá consairtín, píb uilleann, fliúit, pianó, banjo. Agus viola. Viola, yeah. Go maith, go maith. So tá, tá, tá réimse. An ullmhúchán, an réiteach atá déanta agaibhse go dtí seo sa Gael Linn. Cén saghas cleachtadh, cén straitéis, cén game plan atá agaibh go. Bhuel. Ar féidir leat é a rá? Is féidir. Bhuel, níl. Ok. Bhuel, ní anois. Bhuel, táimid ag cleachtadh b'fhéidir dhá nó trí uair sa seachtain. Like, ceann amháin ar an deireadh seachtaine i rith na seachtaine. An bhfuil sibh sásta leis an gcaoi a bhfuil cleachtadh ag goil go dtí seo anois? An bhfuil sibh, an dteastódh tuilleadh cleachtadh uaibh nó an bhfuil sibh muiníneach? An bhfuil sibh. Táim lán muiníneach, is dóigh liom. Tá dhá ghrúpa as Loch Garman páirteach sa gcomórtas anocht agus tá dhá ghrúpa as Corcaigh. Céard é an scéal ansin? Chéile, mínigh dom. Bhuel, tá aithne agam ar ghrúpa eile, téim chuig an scoil céanna leo. Sea. Yeah. Ok, so mbeidh sé tábhachtach mar sin grúpa éigin b'fhéidir, níl fhios againn. Yeah, yeah, no. Bheadh sé go maith má má thagann ceann amháin díobh, no, dúinn, tríd, like, Sea. yeah, no, bheadh sé go maith. Tá sibh an-chiúin le dream as Corcaigh. Níl sibh ag iarraidh. Faitíos go gcloisfeadh na foirne eile. Bhí sibh ag cleachtadh anseo agus ní tharlaíonn sé rómhinic go mbíonn deis, go mbíonn taithí ar áit éigin ar nós an Ceoláras. Cén chaoi ar mhothaigh sé a bheith ag cleachtadh anseo? An-neirbhíseach. Raibh tú neirbhíseach dul? Lá bheadh dul mar like mar chéad like. Agus cén fáth? Probably na neirbhíseach like go rabhamar go raibh. mé like an-neirbhíseach like leis na like na microphone agus gach rud bhí siad d'aghaidh Sea, agus na soilse agus gach rud freisin. Yeah, yeah. Tá sibh ag an gcraobh ach ar ndóigh bhí ceardlanna agus rangannaí agus mar sin déanta agaibh freisin mar chuid den phróiseas seo. Ar thaitin siad sin libh? Yeah, cheap mé go raibh an ceardlann ar fheabhas ar fad like an aiseolas a fháil thar n-ais ó na roghnóirí chun cúpla eolas chun feabhsú i gcomhair an craobh anois. Sin an aiseolas ó na meantóirí agus na teagascóirí a bhí agaibh ach caint ar na teagascóirí, labhair liom faoi na teagascóirí atá agaibh sa ngrúpa, na múinteoirí atá agaibh. Ó yeah, tá. An bhfuil siad dian? Bhuel, is féidir, tá mo mháthair, Rosé, ag déanamh é. Sea. Agus So bíonn tá sí sí, saghas dian. bíonn sí thar a bheith dian ortsa mar sin? Bhuel, yeah, cúpla béice. An mbíonn? Yeah, Mbíonn. uaireanta. Agus an bhfuil sibh ag tarraingt go maith le chéile, an mbíonn comhoibriú maith idir gach duine sa ngrúpa? Yeah, like, tá aithne againn, cuid is mó dúinn ar a chéile i gcomhair. Or like Comhaltas agus gach rud. Yeah, like tá fhios agam, tá aithne agam ar like seisear den ochtar i gcomhair like thar ar 10 bliana le chéile. Sea, an ndéanann sé sin difríocht go bhfuil tú théis, beagnach tar éis fás suas leo? Yeah, is dóigh liom, gan dabht, yeah. Bhuel, táimid leathbhealach tríd agus ní rabhamar i gCorcaigh go fóill. Éinne anseo as Corcaigh? Bhuel, geallaim daoibh agus deireadh na hoíche beidh go leor daoine ag éisteacht agus ag breathnú orainn ar na meáin. Leathanach Facebook RTÉ Raidió na Gaeltachta, táimid ag sruthú beo ansin agus ar YouTube Gael Linn chomh maith agus díreach ag iarraidh le Brenda Sweeney agus Bernadette Ní Dhuibhir, iad ag éisteacht linn, ag breathnú orainn le Kathleen, tá Loretto Fennell ag rá linn go bhfuil an seó ar fheabhas ar fad, Mary Flynn agus. Creath agus Ríona Nic Craith ón Rinn, deireann siad na Déise abú agus Eileen Nic Aodha. Ná bígí, bígí i dteagmháil linn má theastaíonn uaibh teachtaireacht a chur chugainn a rá agus ag baint taitneamh as an seó. Mar a dúirt muid, ag tabhairt aghaidh ar Chorcaigh anois don chéad uair. Tá cúpla grúpa as Corcaigh againn sa chomórtas anocht agus is as iarthar Chorcaí agus áiteanna eile sa chontae don ghrúpa áirithe seo agus formhór mar bhaill de chraobh. Chomhaltas Bhéal Átha an Spidéil agus cuid acu chomh maith Bhaile Núis agus Craobh Chillín an Chró. Dlúthchairdeas idir na ceoltóirí seo ó bhí siad fíor-stáitse anseo 2 bhliain ó shin sa siad tagtha chomh fada leis an chraobh agus ansin cuireadh an comórtas ar ceal, dár ndóigh, mar gheall ar chúrsaí Covid-19. Tú ar ais linn. Agus Áine Ghortaigh sí ach tá sí linn anocht agus Richie agus Rosaire Cagney i ar an ngrúpa seo. Tuismitheoirí ar fad, Danny Collins, Mairéad Carol go speisialta Anna, Patricia ar thiomáin Patricia. De réir an méid Patricia, 2 chloig le haghaidh cleachtadh, 2 uair sa tseachtain ionas go bhféadfadh Anna a bheith páirteach sa ghrúpa. Cuirigí fáilte le bhur dtoil ó Chorcaigh roimh Lasrach. Casadh píb mar eala lá Márta. Mo rún, mo rún, mo rún, is tusa mo rún is mo chró geal. Is tusa mo rún is mo chamán cupán, 'sé mo chreach gan tú agam ó Mháirín. Cara mo chroí Mar bhláth na gcrann Tá mise saor ar mo phaistín fionn Ach amháin ar ólaim a sláinte. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún Is tusa mo rún is mo chró geal Is tusa mo rún is mo chamán go buan 'Sé mo chreach gan tú agam ó Mháirín. Bhí mé aon oíche i mo luí go bocht Sínte faoi dhialann 's mé idir dhá thóir A chroí 's mé ag smaointiú ort 's ní bheinnse le faic nó le glaoch thú. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, Tusa mo rún is mo chró geal. Is tusa mo rún is mo chamán gan tú agam ó Mháirín. Ó tréig cairde gaoil agus tréigfead a maireann de mhná an tsaoil, ní thréigfead léim mhartha nó grá mo chroí nó go síntear i bpónra faoi chlár mé. Tusa mo rún, mo rún, mo rún, is tusa mo rún is mo chrá. Tusa mo rún is mo chamán go buan, 'sé mo chreach gan tú ó Mháirín. Tá na Cláiríní iad féin anseo in éindí liom anois. A chailíní, inis dhom cé sibh féin agus cárbh as dhaoibh? Is mise Siódhna Ní Chaoimh agus is as Contae an Chláir dúinn. Is mise Céilí Ní an Chláir. Muid, so. Yeah. Ó, go maith. Agus tá sibhse leis an ngrúpa Dúthracht, ab ea? Yeah. Díreach sibh go maith le chéile? Réitíonn, an chuid is mó. Níl aon rogha agaibh taobh istigh. No. An-mhaith, an-mhaith. Agus an bhfuil mórán agaibh sa ngrúpa, a chailíní? Tá ochtar againn, tá ár deartháir sa ghrúpa freisin agus ansin tá Aisling agus Cian agus Dervla, Aaron agus. Ó, so tá, tá grúpa mór go maith agaibh ann mar sin. Chun go n-oibreoidh an grúpa go maith le chéile agus go mbeidh sibh in ann an fuaim a aimsiú agus a bheith bríomhar ar stáitse agus mar sin, teastaíonn cleachtadh, nach dteastaíonn? Yeah, teastaíonn. Chéile. Táimid sa ghrúpa céanna ar feadh bliain, ceapaim. Don Fleadh, so. Yeah, seinnimid le chéile an t-am ar fad ar aon nós gach seachtain, so ní raibh sé ródheacair a bheith ag cleachtadh i gcomhair é seo. Ach bhí sé go háirithe i mbliana le Covid agus rudaí, bhí duine in easnamh go minic mar bhí Covid ag dul timpeall ar am a fháil duine le chéile. Yeah, agus áit chomh maith, fuair, bhí cead againn ag Gaelscoil Mhíl Cíosóg, so buíochas mór. Yeah. Cheana féin an príomhoide ansin. An bhfuil istigh in Inis tá an scoil sin, sea. Agus sibh ag réiteach don chomórtas seo anois, an raibh sibh ag tíocht le chéile níos minicí? De ghnáth bhíomar ag cleachtadh ar an Satharn ach de bharr Siansa bhí dhá uair nó trí uair. Duine agaibhse a ghabhfas suas ar stáitse. Tá cineál réiteach atá déanta ag Dúthracht go dtí seo le theacht go dtí an pointe seo. Bhí ceardlanna agus rudaí mar sin mar chuid den chomórtas seo ar ndóigh. Ar bhain sibh sásamh as na ceardlanna sin, a chailíní? Bhí sé ar fheabhas, yeah. Bhí sé deas aiseolas a fháil ó like daoine eile mar ní raibh cead againn a lán daoine a thabhairt isteach. So bhí sé deas an. Agus na moltóirí freisin, thug siad go leor cabhair dúinn. So chabhraigh sé go mór linn ag cleachtadh don. Nó beidh oraibh a ghoil ar na moltóirí anocht freisin. Beidh jab mór le déanamh ag na moltóirí ach tá jab mór le déanamh ag aon ghrúpa a rachas suas ar stáitse anocht. Céard sibh faoi an oíche anocht, a chailíní? Bhuel, tá an caighdeán an-an-ard. Tá sceitimíní orainn. Ach neirbhíseach chomh maith. Agus an bhfuil sibh ag éisteacht agus ag féachaint ar na grúpaí eile atá páirteach ann anocht? Mar na grúpaí agus bhí siad go léir an-mhaith, so. Agus an mbíonn aithne agaibh ar na grúpaí eile? An mbíonn sibh i dteangmháil le chéile nó an gcuireann sibh aithne ar a chéile? Ach tá cailín amháin atá aithne aici ar cúpla daoine ó na grúpaí eile. Tá cáil mhór ar Chontae an Chláir mar gheall ar chúrsaí ceoil agus mar sin. Brú féin leis sin a chailíní agus caithfidh an caighdeán a bheith an-ard dar ndóigh. Tá na ceoltóirí aitheanta agus cáiliúla go leor as Contae an Chláir freisin. Tá a lán ceoltóirí den scoth ó Chontae an Chláir so dar ndóigh tá saghas, níl brú but like ba bheith go maith. Tá sibhse ar fad ar chomhaois le chéile anseo, na grúpaí ar fad atá sa gCeoláras Náisiúnta anseo. Cén chaoi a mothaíonn sé a bheith mar chuid den chéad ghlúin eile ag teacht chun cinn anois? An bhfuil an céim sin a thóigeáil anois agus an lasair a choinneáil ag imeacht? Yeah, cinnte. Ceoltóirí ann anois, daoine a bhíonn ag seinnt sna sna éagsúla seo, tá siad thar barr so caithfidh muidne like bheith chomh maith leo agus leanúint leis an gcultúr mar like is breá linn ár gceol agus yeah ár gcultúr yeah tá. Anois tá súil agam go bhfuil ár n-éisteoirí le RTÉ Raidió na Gaeltachta, ní hamháin anseo in Éirinn ach ar fud na cruinne atá ag éisteacht linn, as an gceolchoirm anocht agus do bhí Peter Whisker i dteangmháil linn. Tá sé ag éisteacht linn in Addlestone in Surrey Shasana, é fhéin agus a bhean chéile Patricia. Desmond agus Sharon, Anne Marie Keane agus Ciara Murphy agus Carol Daly. Do luaigh mé ainm Carol Daly beagáinín níos luaithe, ceapaim, nuair a bhí mé ag caint ar an ngrúpa Lasrach ó Chontae Chorcaí. Agus beimid ag filleadh ar Chorcaigh i gceann tamaillín gearr ach anois táimid ag tabhairt ar Chontae an Chláir. Grúpa de cheoltóirí anseo a tháinig le chéile Dennis Liddy iad páirteach sa togra Tigh na. agus tháinig siad le chéile le ceol a chasadh i gcomórtaisí cosúil le Siansa agus an Fleadh Cheoil agus ag cuairteanna go dtí áiteanna éagsúla ar fud agus is breá leo ceol agus tá siad chomh maith le buíochas a ghabháil le Denis Liddy é féin as an cabhair ar fad a thug sé dóibh tá siad ag iarraidh buíochas a ghabháil le Elvie Miller le na tuismitheoirí ar fad mar a dheireann siad i gcónaí is iadsan a dhéanann an-chuid den obair. óga seo ag an cleachtaí a bhíonn ar siúl in áiteanna éagsúla. Anois tá Aaron linn ar an mbosca ceoil, Dearbhla in aice liom, ar an méarchlár agus ar an gcairdín pianó, Kate ar an bhfidil stáin, Cian ar an mbanjo agus tá seisean ag casadh ar an mandolin, Aisling an phríomhamhránaí a chloisfidh sibh agus tá sise ag casadh ar an gcláirseach chomh maith. Mhór. Ann cé ansin, muintir Uí Chaoimh. Tá Tadhg thall ansin ar an stáitse uaimse ar na píobaí uilleann. Tá céile an aici siúd chomh maith agus tá Seoda ag casadh ar an bhfidil agus chomh maith leis sin ar an viola agus ar an mbanjo agus tá siad chun taispeántas den thabhairt dúinn ó an Chláir. Agus díreach le ruidín beag a rá libh faoin ghrúpa seo, tá siad lonnaithe i gContae an Chláir agus tá féile ar siúl i gContae an Chláir i gceann coicíse, an fhéile Consairtín a bhíonn ar Inis thar Old Ground. Ón Aoine seo chugainn beidh an grúpa seo Dúthracht ar stáitse agus iad ag casadh ceoil le ó áiteanna fud na tíre agus ar fud na cruinne, ceoltóirí ar an gconsairtín agus an Dúthracht i gcomhluadar. Mar sin, cuirigí fáilte le bhur dtoil ó Ghort Lomáin i gContae an Chláir, Dúthracht! Is cosúil go mbeidh. dos na ceoltóirí anseo ó níl sé éasca slua anseo sa halla. Ná déanaigí dearmad mar a bhí mé a rá libh, is féidir linn ar RTÉ Raidió na Gaeltachta Raidió ar fud na cruinne. Ní hamháin sin ach tá sruthú beo le feiceáil ar leathanach Facebook RTÉ Raidió na Gaeltachta díreach téir isteach ag Facebook. Téir a lorg Raidió na Gaeltachta oifigiúil agus beidh sibh in ann an sruthú a fheiceáil ar sin nó YouTube. Tá sé ar YouTube tá sé ar Gael Linn ar YouTube. Gan amhras siad Gael Linn an comórtas i gcomhar Raidió na Gaeltachta cabhair agus tacaíocht chomh maith ón iris Irish Music mar sibh mar a sibh agus sibh ag teacht isteach agus fuair sibh bhur gcóip den eagrán is déanaí den iris Irish Music. Tá mé ag ceapadh go bhfuil muid fáilte le bhur dtoil roimh. Into an. 1000 duit mise agus ceol binn mo phíbe a mhuirnín dílis séalaí ó. Is i gCorcaigh atá muid anois, a Áine. Is mise Emer Ní Chéilleachair. Agus is mise Adele Ní Mhurchú. Is as Contae Chorcaí muid. Grúpa. Draíocht. Tá sibhse mar sin agus tá sibh dála an scéil le teideal Shiansa 2022 ach tá grúpa eile as Corcaigh ann. An dá ghrúpa, meas tú? Tá, is dócha. Táimid ag freastal ar Ghaelcholáiste Choilm agus duine sa ghrúpa eile actually tá sé i Gaelcholáiste Choilm. Aithne againn ar a chéile. Ok. Agus an gcuidíonn sé sin go bhfuil aithne ar a chéile nó an bhfuil sibh cineál an eolais straitéis agaibh? Tá saghas straitéis cinnte. Agus anois tá sibh ag cleachtadh le fada, glacaim leis. Agus an é an difríocht go mbíonn sibh ag cleachtadh go tréan roimh chomórtas chomh tábhachtach le Siansa Ghael. Ceapaim go ndéanann sé difríocht ollmhór mar tá aithne againn le an-mhaith anois agus tá aithne againn ar cad a bhfuil na daoine eile ag déanamh so tá aithne agam cad atá Adele ag déanamh agus tá aithne agam ar cad atá gach eile ag déanamh so. Sea. Agus déarfadh daoine freisin gur teanga atá sa gceol. Labhairt teanga. Is bhall craobh Bhaile an Chollaigh. Sea. So do bhí aithne againn ar a chéile cheana féin ach is dlúthchairde muid agus is féidir tá saghas teanga eadrainn nach bhfuil ar eolas ag aon duine eile is dócha. Is féidir linn saghas ár n-aigne a léamh ach yeah is dlúthchairde muid anois. Mar tarlaíonn sé sin, breathnaíonn tú ar cheoltóirí scaití agus bíonn déanann siad meangadh aghaidh agus Cinnte, yeah. bíonn sé ar nós go bhfuil fhios agaibh céard tá sibh a rá le chéile. Ó cinnte, yeah. Bíonn aithne agam ar ar aghaidh le Adele agus cad a bhfuil sí ag rá. Yeah, yeah, tá saghas teanga againn. Cén uair a cén uair a chríochnóidh sibh píosa ceoil agus rudaí mar Yeah. sin. Agus sin cleachtadh. Bhuel, tá sibh théis a bheith thuas ar stáitse anois, right? Agus bhí mé ag féachaint ar na grúpaí ar fad i gcaitheamh an lae agus ar nós chuile ghrúpa eile atá théis a bheith ar stáitse anocht go dtí seo ag cleachtadh, an raibh sé éagsúil dhaoibhse a bheith ar stáitse an Cheolárais anseo? Mar ní an-mhinic go bhfaigheann sibh deis é sin a dhéanamh. Yeah, bhí, bhí cúpla ball de an leis an um, Cork Youth Orchestra. Sea. So bhíomar anseo ach. Bhíomar anseo cheana féin. Yeah. Is seans iontach é a bheith ar an stáitse just an ochtar. Agus nuair a deir tú orchestra, ab in ceol clasaiceach go díreach a bheadh i gceist? Ón mar sin. Yeah, yeah. Ach an gcuidíonn sé ag an am céanna go bhfuil an tuiscint sin agaibh air? Is dóigh liom, yeah, mar tá aithne againn ar saghas. An stáitse. Yeah, agus. Timpeallacht atá anseo. Sea, agus, agus an, an, an slua a bheas os bhur gcomhair Sea. sa halla agus ag éisteacht libh sa mbaile ar Raidió na Gaeltachta. Gan dabht, yeah. An bhfuil sibh réidh mar sin don oíche anocht? Á, tá. Tá. Táimid ar bís. Tá. Agus misneach agaibh ar nós chuile dhuine eile as Corcaigh. Á, tá, yeah, misneach na Corcaigh. Bíonn siad an-mhisniúil, an-bhródúil astu féin agus cheapfainn go bhfuil. Cén chaoi a raibh sé an cleachtadh go dtí seo? Ar bhain sibh buntáiste as an áit a fheiceáil arís? Yeah, yeah. Cinnte, yeah, yeah. Bhí, um, just tá am iontach. Yeah, is breá linn a bheith ag seinnt lena chéile agus tá, táimid just ar bís. Agus tá sibh anois ag an go bhfuil sibh tagtha go dtí ceann de na comórtaisí bhfuil sibh ag dul ag coinneáil ag ceol le chéile nó céard atá chun tarlú? Bhuel, tá cuid de na daoine ag freastal ar an choláiste an bhliain seo chugainn, an bhliain seo chugainn, mé féin san áireamh agus tá sé ar intinn agam an ceol um, ach is dócha go, go mbeidh muid ag seinnt go deo, like, táimid ag le chéile actually, yeah. So, Tá tá aithne mé ag súil leis againn, sin. tá aithne againn um, ar a chéile go deo. Ó, Beimid ó ag seinnt Craobh le Niall chéile go deo. Ó Cathasaigh. Yeah. Sin é. Mairfidh sé píosa eile mar sin. Ó, cinnte, yeah. Cinnte. Mairfidh sé go deo. Seo iad, táimid ag filleadh ar Chorcaigh agus tá duine ó bheagnach gach bliain dul bainteach leis an ngrúpa seo. Cillian sa séú bliain, ag déanamh na hArdteiste i mbliana. Thart baile ag staidéar. Tá sa chúig tá Emer san idirbhliain, Méabh agus Mark sa tríú bliain agus iadsan an Teastas Sóisearaigh agus Aodh Ó Murchú sa dara an ngrúpa muintir agus Cillian Ó Murchú, Edel agus Mark. Grá mór agus paisean ollmhór. Seinm le chéile le tamall mhaith, formhór acu a bheith sa chraobh Chomhaltais céanna, Ceoltóirí Mhúscraí, Craobh Niall éisteacht le. leis na blianta agus chomh maith leis sin le 2. Seo chugaibh ó Bhaile an Chollaigh i gContae Chorcaí, Draoi. Seo mo bhealach ar na Is í a mharaigh mé 'gus rinne mo chrá I dtús saoil i ngrá Spéirbhean álainn óg Nuair a mheall sí lena glór í mé. Is ag teacht 'na bhaile arís gan ghruaim le bogach don lae nuair a mheall sí lena glór í mé. Dul di i bhfad ar shiúl is d'fhág sí mise ar oileán na súl nár cuma liom ina dúil feiceáil arís mó nuair a mheall sí lena mé. Bain sean ar mo mhian scéal mí óige ná cuir sé lámh ná chuige arís bhí an bheith nuair a mheall sí lena glór í mé. an babhta seo nó fanacht ar chloisteáil ó mhuintir Mhaigh Eo agus tá duine den ghrúpa sin, Codraisc, in éindí liom anois. Inis dhom anois. Bhuel, thosaigh muid ag cleachtadh i mhí Mheán Fómhair an bhliain seo chaite ach tá aithne agam ar gach duine sa ghrúpa ar feadh b'fhéidir 10 bliain anuas anois. Bímid ag seinm sa ghrúpa ceoil sa Fhleánna so tá aithne agam ar gach duine sa ghrúpa ar feadh tamall fad. Mar sin, d'fhéadfá a rá gur fhás tú suas in éindí le go leor acu sin. Nach bhfuil sé sin go deas? Cinnte, tá sé thar a bheith nádúrtha le gach duine sa ghrúpa mar tá aithne agam ar gach duine ar feadh an tamall fada seo. Bhí mé ag caint le ceann eile de na grúpaí ansin níos túisce um thráthnóna agus bhí siad ag rá liom go bhfuil an ceol ar nós teanga eile. Bhfuil sé sin amhlaidh libhse go labhraíonn sibh teanga an cheoil le chéile agus sibh thuas ar stáitse? An mbíonn sibh ag cumarsáid le chéile ar an gcaoi sin? Ó bíonn, bhuel táimid ag déanamh iarracht an Ghaeilge a úsáid mar a deirtear is fearr Gaeilge bhriste ná Béarla cliste. Ó cinnte. Ach déanann muid iarracht ar fad chun a bheith ag labhairt as Gaeilge mar is tá an comórtas seo as Gaeilge so déanann muid an iarracht sin. Ach teanga an cheoil í féin freisin, tá sí ar nós teanga, nach bhfuil? Ó cinnte, ó yeah tá sé. Teanga speisialta í. Is ó is rud thar a bheith speisialta é a bheith in ann a bheith ag seinm ceoil ach a bheith i do i dteangmháil le daoine eile, is rud iontach é. Tá sibh lonnaithe i gCaisleán an Bharraigh, an grúpa sin agaibhse, ach tá daoine as áiteachaí go leor eile as an gceantar thimpeall in éindí libh sa ngrúpa? Tá cinnte. Is as bailte beaga timpeall na háite a thagann cúigear den ghrúpa. Tá Hannah as Béal Álainn, Cathal as Baile an Tobair, Méabh as Turla, Aodán as Carraig na Con agus Áine as an Tuireamh. Agus tá an triúr eile, mé féin, Louis agus Caitríona as Caisleán an Bharraigh. Faigheann sibh cúnamh ó bhur gcuid múinteoirí ceoil freisin. Tá cúpla ainm aitheanta a bhí Siansa Gael Linn ag dul siar sna blianta. Tá cinnte. An mentor atá againn, is í Cáit Ní Éanacháin í, duine den teaghlach aitheanta ceoltóir Éanacháin as Caisleán an Bharraigh. Rinne sí staidéar ar cheol i UL agus tá taithí ollmhór aici ar thaibhiú ceoil agus ag múineadh ceoil freisin. Mar sin, tuigeann leithéidí Kate go bhfuil cleachtadh ag teastáil agus neart cleachtaidh ag teastáil le bheith ar stáitse chomh mór leis an stáitse. Tuigeann sí cinnte, tá a fhios aici cé mhéid cleachtadh a chaithfidh dul isteach. So, is rud maith é go raibh sí, thóg sí páirt seo i mbliana. Beidh sé sin úsáideach mar sin beidh taithí ag múinteoirí ar an áit seo, ar an halla, ar an gcomórtas agus mar sin beidh buntáiste agaibhse. B'fhéidir go mbeidh buntáiste againn. Le cúnamh Dé. Le cúnamh Dé, cinnte. Anois tá sibh tar éis an cleachtadh a dhéanamh anseo. Cén chaoi ar thaitnigh an stáitse libh agus an set up atá taobh istigh? Bhí an stáitse go hiontach. Bhí gach rud foirfe, na miceanna agus gach rud. Ceapaim compordach freisin, compordach ar an stáitse so tá súil agam go mbeidh muid ag mothú mar an gcéanna. Ar ndóigh, bródúil as an gceol agus níos tábhachtaí fós, bródúil as Maigh Eo, cheapfainn. Cinnte. Tá muid, tá mé thar a bheith bródúil as an grúpa. ceol a bhfuil á seinnt againn so sea, iontach é. An cheist mhór anois mar sin ná an mbuafaidh an grúpa Codraisc Siansa Ghael Linn agus an grúpa ngrúpa Maigh Eo an Sam? Ó, yeah, tá súil agam go mbeidh an dá cheist sin sea. Ach táimid just ag iarraidh dul amach anois anocht agus a bhaint taitneamh as agus just é a thógáil ar fad isteach agus. Agus chun deireadh a chur lenár n-oíche mhór cheoil, táimid ag tabhairt aghaidh ar Chontae Mhaigh Eo! Is as na bailtí beaga timpeall an chontae do chúigear as an ngrúpa seo, Hannah as Béal Álainn, Cathal as Baile an Tobair, Méabh as Turlach, Aogán as Ceathrú na gCon, Áine agus an triúr eile agus Caisleán an Bharraigh. Siad thart d'aois agus grúpa ceoil Rolling Waves faoi stiúir John agus Noel Kilkenny. Ag na féiltí agus bíonn siad ag Scoil Acla, Scoil Ceoil Cathair na Mart, Féile Cruite Acla, an Foxford Trad Week agus Féile Cois Cuain. Sí is. Mhaigh Eo. Faigheann siad gach deis bualadh le ceoltóirí den scoth agus cairde nua a dhéanamh ag an am céanna. Is iad na múinteoirí ceoil a bhí blianta ná ina go bhfuil Kate ar ais linn mar bhí mé ag caint ar féin ag glacadh páirt Siansa go dtéann sé siar ag an 2013 agus ó shin tá sí ina mac léinn ceoil in Ollscoil Luimnigh agus céim bainte amach aici ansin agus taithí ollmhór aici ar léiriú in áiteanna eile. Mar sin, chun deireadh a chur leis an gceol, fáilte roimh an grúpa deireanach ar stáitse i gcomórtas Siansa Gael Linn 2022 ó Chaisleán an Bharraigh, Co. Mhaigh Eo, Le. Drisc ansin ag cur deireadh lenár gceolchoirm. B'fhéidir gur cheart dúinn bualadh bos a thabhairt dos na grúpaí a chuir taispeántas chomh hiontach sin os ár gcomhair. Mar a bhí mé a rá ag an tús an anois ag na moltóirí agus tabharfaimid tamaillín dóibh a n-intinn a dhéanamh suas. Briseadh gearr agus beimid ar ais libh chomh luath agus atá toradh an chomórtais ach dár n-éisteoirí táimid go ar feadh tamaillín gearr agatsa a Joe. Fáilte romhaibh ar ais. Is dócha go bhfuil deatach bán agaibh. Ar dtús, tá cúpla rud le déanamh againn sula bhfógróidh torthaí an chomórtais. Ach ar dtús, ba mhaith liom go gcuirfeadh sibh fáilte le bhur dtoil ar an stáitse roimh na daoine seo a leanas, Antain Ó Coileáin, Príomhfheidhmeannach Gael Linn, Gearóid Mac Donncha, Ceannaire RTÉ Raidió na Gaeltachta, Deirdre Deirdre Cronin atá anseo ar son iris an Irish Music, Pádraic Ó Ciardha, Cathaoirleach Gael Linn agus Cathaoirleach na Moltóirí Niamh Ní Charra. Le déanamh againn. Tá duais aitheantais le bronnadh ar gach aon cheoltóir a ghlac páirt sa chraobhchomórtas anocht agus táimid chun iarraidh ar díreach duine amháin, ionadaí ó gach grúpa, teacht amach ar stáitse chun na duaiseanna seo a bhronnadh orthu. Agus táimid ag tosnú mar sin le grúpa uimhir a haon, Bolg Buí ón Charraig i gContae Loch Garman agus seo agaibh Diarmuid Ó Murchú. Ó Chúil Raithin i gContae Dhoire, an grúpa Tí Tara agus seo Niamh Ní. Ó Dún Garbháin i gContae Phort Láirge, Giúirléidí agus seo Méan Nic Craith. Déagóirí ó Ghuaire i gContae Loch Garman, Tadhg Ó Briain. Lasrach ó Chorcaigh, Anna Moynihan. Dúthracht ó Ghort Lomáin i gContae an Chláir, Seoda Ní Chaoimh. Draíocht ó Bhaile an Chollaigh i gContae Chorcaí, Éabha Nic Dhomhnaill. Agus Codraisc ó Chaisleán an Bharraigh, Contae Mhaigh Eo, Lilí Ó Fuada. Maith iad, agus mar a dúirt mé, dúirt mé, tá ag dul do gach ceoltóir a bhí ar stáitse anseo anocht. Ba mhaith liom go gcuirfeadh sibh fáilte le bhur dtoil roimh Phríomhfheidhmeannach Gael Linn, Antain Ó Coileáin. Go raibh míle maith agat, Áine, ag tús na hoíche, nach bhfuil sé iontach a bheith ar ais. Ní amháin é sin, ach tá sé iontach a bheith ar ais agus féasta ceoil a bheith os do chomhair mar a bhí os ár gcomhair oíche anocht. Grúpaí thar barr i ndiaidh a chéile. Níor mhothaigh mé an t-am ag imeacht. ró-luath. Ba bhreá liom bheith ag éisteacht leo arís agus arís eile. Bhí siad iontach ar fad. Díobh Gael Linn agus anois againn le agus ní hé sin an chéad rud ar ndóigh. Bhíomar i gcónaí ag plé le cúrsaí ceoil, bhí ceirníní, bhí Ceoltóirí Chualann agus siar na blianta bunaithe ar an sean-nós agus an lipéad ceoil agus fiú amháin i mbliana bhíomar ana-shásta go bhfuil TG4 le bronnadh ar 4 ghrúpa, más maith leat, a tháinig faoi scáth Gael Linn, go raibh Skara Brae, Sarah Ghriallais, Dolores Keane, you know, daoine mar sin go bhfuil clú agus cáil orthu ar fud na tíre agus bhí an tionchar le cloisteáil oíche anocht ó na ceirníní sin sa agus ag dul i bhfeidhm ar an aos óg. So, an ghlúin óg, buíochas mór le Dia, tá an ceol slán agus tá an Ghaeilge slán. Inniu, anocht mheas mé bliain na n-amhrán, bhí na hamhráin go hiontach ag gach uile grúpa agus tugann sé sin sásamh dúinn. Ba mhaith liom moladh agus buíochas a ghlacadh de chuid freagrach as an chomórtas seo a reachtáil, sin Mairéad Ní Neachtain agus Tomás Rua Ó Cadhla. Seo an chéad bhliain go raibh siad ag plé leis an gcomórtas. agus rinne siad gaisce, so maith sibh. So, ní féidir rud mar seo a eagrú gan agus Irish tá Deirdre ar an stáitse anseo uathu siúd agus freisin. Thar aon grúpa i mbliana, ba mhaith liom aitheantas a thabhairt do RTÉ Raidió na Gaeltachta atá ag comóradh a mbunaithe, gur buan iad. Is páirtnéir iontach é an raidió in an-chuid imeachtaí de chuid Gael Linn agus go háirithe Siansa atá á chraoladh anocht. So molaimid Raidió na Gaeltachta, an éacht atá déanta agus táimid ag guí gach rath orthu ins na blianta le teacht. So maith sibh Raidió na Gaeltachta! So fágfaidh mise an chugatsa Áine. Go raibh maith agat a Antaine agus ag caint ar RTÉ Raidió na Gaeltachta ba mhaith liom anois fáilte a chur roimh ceannaire an raidió, Gearóid Mac Donncha. Go raibh maith agat Áine agus cén chaoi a bhfuil sibh ar fad. Comhghairdeachas leis na ceoltóirí anocht. Tá muid ag fanacht mar a deir Antaine le fada le go mbeadh muid in ann a thíocht amach ag coirmeacha ceoil den chineál seo. Ar ais ina bhun. Feiceann tú daoine óga thuas anseo mar a bhí anocht agus an tallann acu agus ní uirlis amháin ná dhá uirlis ach go leor acu trí cinn chor a bhí Pádraic Ó Ciardha a rá againn agus muid ag breathnú anuas orthu. Bhíodar speisialta ar fad, an-an-mhaith go deo agus tá mé cinnte go bhfuil tuismitheoirí agus múinteoirí an-bhródúil amuigh ansin údar agaibh. An dream a bhí thuas ar stáitse, bhíodar thar cionn ar fad. In RTÉ Raidió na Gaeltachta tá muid bhfuil muid bainteach leis an obair atá Gael Linn a dhéanamh anseo. Teagann muid isteach ar an oíche anseo ach an obair a dhéanamh i bhfad siar míontaí ó shoin, ag dul timpeall ag scoileanna agus ag cur moltóirí timpeall na tíre agus ag cur ranganna ar fáil do na gasúir chomh maith. Sin an fáth gur comórtas fíor fíor speisialta go deo atá i Siansa agus mar a deir mé is pribhléid dhúinne go bhfuil Gael Linn ag obair i bpáirt cúnamh dhuinn agus ag cur an deis ar fáil dhuinn gur féidir linn thíocht isteach agus an an coirm cheoil seo agus an comórtas seo a chraoladh ar fud an domhain, ní amháin ar an raidió ach ar an ar an maith. Agus tá mé an-bhuíoch do na ceoltóirí óga. Tá sé tá sé an-tábhachtach go mbeadh na ceoltóirí romhainn agus is is bliain fíor speisialta ar an aer agus is iomaí ceoltóir a bhí le cloisteáil seo agus in agus a bhíonn le cloisteáil go na páirtnéireachtaí go deo, an obair a dhéanas muide le Gael Linn agus le le grúpaí eile. Nuair a oibríonn muid as lámh a chéile, bíonn muid i bhfad i bhfad níos láidre mar phobal agus tá muid an-bhuíoch go Gael siad ócáid den chineál seo le chéile. Freisin comhghairdeas a dhéanamh le Antaine. B'fhéidir nach mbeidh fhios agaibh, b'fhéidir nach bhfuil fhios agaibh ar fad ach is gearr go mbeidh sé ag éirí atá déanta ag an bhfear ná go bhfuil daoine agus grúpaí agus eagraíochtaí. Níl ach gach rath ar na ceoltóirí agaibh. Tá muid ar bís leis na torthaí a chloisteáil ach roimhe sin ba mhaith liomsa rud speisialta a dhéanamh. Mar a luaigh mé, tá Siansa 20 bliain ar an saol agus ba mhian liom do bheirt iarbhall foirne de chuid Gael Linn a bhí ag plé le tús. Níl eolas acu faoi seo. So now, uaisle, cuirigí fáilte ar an stáitse roimh Niamh de Búrca, Ba mhaith linn bronnadh speisialta a dhéanamh ar an mbeirt. Iarraim ar Chathaoirleach Gael Linn, Pádraig Ó Ciardha, bronnadh a dhéanamh ar Niamh agus ar Sheán mar as an obair cheannródaíoch a rinne siad beirt ó cuireadh Siansa ar bun scór bliain ó shin. Saothar ealaíne atá anseo, deartha go speisialta ag an cáiliúil John Coll, a rinne na dealbha de Luke Kelly agus Patrick Kavanagh agus daoine eile. Cuimhneachán álainn ag Niamh agus Seán agus ar ár mbuíochas libh beirt. Comhghairdeachas agus go. Go raibh míle maith agat Anna agus a Ghearóid agus míle buíochas le Niamh agus le Seán. chomh maith. Anois, táimid tagtha ag buaicphointe na hoíche, is dócha. Cuirigí fáilte le bhur dtoil roimh Chathaoirleach na Moltóirí, Niamh Ní Charra. Go raibh míle maith agat, Áine. Comhghairdeachas leis na grúpaí ar fad, oíche iontach cheoil agus sara bhfógraím na buaiteoirí, ba mhaith liom an deis a thapú tréaslú le gach éinne a ghlac i gcomórtas Siansa i mbliana. In ainneoin na paindéime agus na ndeacrachtaí bhí ardchaighdeán le feiscint agus le cloisint agus bhí jab sár-dheacair againn. So, go. leis na hiomaitheoirí ar fad, na meantóirí, na múinteoirí agus na tuismitheoirí. Agus anois, gan aon mhoill, is iad seo na buaiteoirí. San tríú háit, as Contae Mhaigh Eo, Codrasc! San dara háit, Draíocht. Agus buaiteoirí Siansa 2020 ná. Contae Chorcaí. Comhghairdeachas buaiteoirí agus grúpaí eile ar fad a bhí páirteach. Beidh an bronnadh againn i gceann cúpla nóiméad agamsa. Teicneoirí fuaime sa gCeoláras Náisiúnta anseo anocht, Séamus Ó Márta agus Brian Nammock, le Colm Healy i gCasla, le Ceoláras ar fad is pléisiúr é i gcónaí a bheith ag obair anseo, le Joe Ní Chéide ag obair ar leanúnachas, Séamus Ó Scanláin a chuir na míreanna le chéile, Caitríona Ní Bhaoill agus le Caitlín Ní Chualáin agus ó thaobh éisteoirí an raidió de, táimid chun slán a rá libh anois ón gCeoláras Náisiúnta agus muid ag dul ar ais go Casla agus dul ag éisteacht uair amháin eile leis an ngrúpa buacach Lasrach.